pwehki atail en meleilei, kin atail mwohn mehkoaros, kalahngan, nan Pwuhk Sarawi Sohn 14, oh Sises mahsanihong nah sapwellime ko, Ngehi me ahn, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Wehwehki me konehng wehwehki. Ia pwehki koaros, Pwilda Krais nanmwarki. Senior Pastor Moses Osian, Ian Craig. Iang keipweni sapwellime Pwuhk Lapalap me sapwellimaniki lahng, sampah, oh pil audepe kan koaros, me pil sapwellimaniki limpoak, kalahngan oh lahng, oh ketin koasoanehdi soahng kan koaros me pahn kin wiawi nanleng oh pil pohn sampah wet. Maing Samat Koht Lapalap, soutik wet, soutik kesempwal ong kiht, nan aht pahn patohwan patpene pwe sen kak pil iang wauneki kasamwo matingahn sapwellimomwi Iehroso me wia ahn tungoal Sounkomour, me pahn ketikihong kiht mour soutuk. Mwohn aht pahn patohwan doudoula, Maing Samat Koht Lapalap, se men patohwan peki mahkki souitar kan koaros, Se patohwan kamehlele me ih ketin mwahngih souitar kan me pwarada nan ah tungoal lamalam kan, nan ah tungoal wiewia kan, oh pil nan ah tungoal patoh kan, Maing Samat Koht. Ansou kiset se tungoalenki ansou mwahu en pekimahkihong ih, ren ketin kupwurehki, ketin kaunda aht kaudok en ansou kiset, oh pil ketin kaunda aht pahn ehupene sang rahnwet lella rahn sarawi. Maing Samat Koht Lapalap, pwehki sapwellimomwi limpoak, se patohwan kamehlele me ih ketin mwahngih souitar me se tungoalenki. A pwehki koapworopwor me se tungoalenki pwongpwong wet, se pwurehng sang ih oh peki sapwellimomwi kaweid, sapwellimomwi sawas en kak tih pohn emenemen kiht, me popohl, meleilei, oh kapai en sapwellimomwi koasoandi kan sen kak tungoalenki, Maing Samat Koht. Kalahngan en komwi Samat Koht Lapalap, pwehki ar pil ketikihong kiht ansou mwahu, sen kak wiahki ehu pahn kupwur. Komw ketin kapaiada aht tungoal sakaradahn ansou kiset, ketin kasarawihla emenemen kiht, ketin kamwarehdiongehr pohn emenemen kiht sapwellimomwi sounsawas Ngehn Sarawi en kak kamwakamwaid kiht pwongpwong wet oh pil nan rahn akan me pahn patohdo, pwe sen kak wiahki ehu pahn kupwur. Kupwuromwi en pweida nan aht tungoal mwekid kan koaros nan wihk wet. Ih me se pahn patohwan peki, ih ren ketin kapaiada soahng kan koaros, oh ketin kasarawihla, me aht pahn ehupene sang met kohla, en kak kasalehda lingan en komwi oh waun komwi, Maing Samat. Kalahngan en komwi, Maing Samat Koht, uwen me I kak wiliankihki sapwellimomwi kan ansou kiset, oh kiht ehupene ansou kiset, oh peki mepwukat ni mwaren sapwellimomwi Iehros, Sises Krais. Mwohn ei pahn patohwan doula nan pwukoa kesempwal wet, kiset, I men patohwan tiengki ahi tungoal sapwellime pwipwi, wahu pahn kupwuren Sematail Koht, wauneki kitail koaros, mehlel wahnpoaron kan, wahnpoaron kan, wahu tohrohr ong irail kensai me iang ketido rehtail me koasoia nan rahnwet. Pahn patohwan mweliandi ah tungoal mwomwohdiso pahn Koht oh patohwan wia kasawih ni duwe met. Se patohwan kamehlele me Kauno me ketido, oh pil Kauno me pahn pil aude. Dahme kumwail pahn ketin sewesehkin kiht, se patohwan kamehlele me iei kupwuren Kauno me kumwail pahn ketin. Se pahn pil wia uwen at kak, se pil apwalih de sewese kupwuromwail, pwe sapwellimatail doadoahk en nan wihk wet en kak weida. Se patohwan men peki me kitail en sapwellimaniki ehupene mwahu, dahme kumwail ketin kupwurki sen wia. Se patohwan kamehlele me kumwail pahn uhdahn pehsehkin kiht, me se pahn wia uwen at kak oh kapwaiada kupwuromwail. Se kamehlele me atail pahn ehupene nan wihk wet pahn wia mwekid kesempwal nan at mour, oh se pahn tamataman pwehki kumwail ketido ni amwail ketin koasoanehdi ni mehlel me kumwail pahn ketikihdo kupwuren Kauno reht, oh se pahn tohn mwomwohdiso pahn nantihong kasi, awiedi kupwuromwail, Ngehno en kak doadoahk rehtail koaros. Sapwellimatail doadoahk nan wihk wet en kak pweida. Sohte kan me pahn pweida de pwarada, se kamehlele me pwehki kitail wa kupwuren Kauno, se patohwan peki kumwail en ketin kupwuromwahwih kiht oh ketin sewesei kiht, padahkihong kiht, kaweidkihong kiht dahme mwahu se. Ahpw ieremen kumwail pahn medemedewe me se pahn dohsang kumwail oh kumwail pahn sohte kak alehdi kaweid me konehng sen kihong kumwail. Kitail wiahla kerian ehu ansou wet, rahnwet, I pahn lella ansou kis. Oh soahng kan koaros me kumwail pahn anahne, kumwail ketin sewesei. Wasa kiset, se patohwan weliankihdi sapwellimatail mwomwohdiso en Protestant en Pohnpei, pwe sen kak kasamwohki wahdo kupwuren Kauno. Se pahn nantihong me wet kak en kaweid ni soanamwahu, onepek mwahu, meleilei en kak mie rehtail rahnwet. Ma mie kaweid, ma mie kasalehki se mwahu. Ia, se pahn nantihong me wet kak, a se sohte pahn nsensuwedki pwehki amwail pahn kasalehki kupwuramwail. Kitail kupwurehupene nan wihk wet, sapwellimatail doadoahk nan wihk wet en kak onepek, oh en kak pweida ni duwen ilek me kumwail ketikihdo, oh kiht patpatohki wasa kiset. Kalahngan en kumwail koaros, mehlel tohn sai, kalahngan en kumwail koaros tohn mwomwohdiso, I pil patohwan kamehlele ni atail pahn pil ehuhupene mehlel sapwellimatail kaudok kan en kak wellahng oh kitail en pahn kak nsenamwahuki koasoandi Easter en pahr 2025. I kamehlele me sapwellimamwail chairman en sai, Sounpadahk Pardon, pahn uhdahn kaweid kitail koaros, oh kitail pahn kak nsenamwahu. Se pahn wia atail kasalehda mehkot me pahn kak mwahu. Kalahngan en kumwail koaros, Kauno ketin kupwuramwahwih kitail nan wihk wet, kitail en kak nsenamwahu, tungoalenki meleilei en pahki kupwuren Kauno ong emenemen kitail nan wihk wet. Uwen ni mwotomwot ei kak weliankihdi mwomwohdiso kan, mehlel irail lapalap kan, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, oh kiht souleng en mwomwohdiso kan, oh wiahki sakaradahn kesempwal wauneki kumwail, kumwail kan. Ih duwen me I patohwandahro, me Kauno me ketido, oh Kauno me pahn awih, soutar kan, kitail mweidehng rehn Kauno, ih me pahn kaidehn me kan. Kalahngan en kumwail koaros, soutik mwahu. Atail oaralap, kamwakelehda tehnpas sarawi. Madiu 21, iretikitik 12 lel 17. Atail pwuhk pahn kohsang nan Rongamwahu en Madiu 21, iretikitik 12 lel 17. Nah, koaros, diarada atail ehukipene, ni manaman me mahsanih, Sises ahpw kohdo nan tehnpas sarawi, oh ketin kasalehiong irail koaros me ieiang, oh kumwail.